Kulengana na kiombe kanyara kumurekera amangana renge tobo korri bwe county wanyara kuboria bananchi kone kingonyara bari kurigeria sobo imigoro jobo korri bwe county kulengana nere Douglas Onkeo uyoro yo mase kiombe kurigoro korri bwe county uyu manyakante buna lisosa nigona nyare kuboria bananchi anyara konyara kurigeria igorono amangana renge budget na gote buna nere bwe county konyara kwikirania magendra se budget era chigosomo bwankekere bunge agendrete kumurekera ogoitwa we budget yo unatokumanyigwa numurikete joba maange. Serikali nene serikali chechi county nigo bagendrete kwaligania budget eywerabike kosomwa asama tuko alebosio budget ya rosiwe public participation ya korwa as a national government back for public participation they count at the same time. Douglas Onkeo oyo kumulikira obokoleri bwe serikali chichi county na boigo amangane okorosi wo yechi budget nigabereka gusaba abarai kwene kinga nkorosi bare budget eywerabeke kwene kinga nkorobiere amagima yabamenyi kolende taliase ogokinya ekerengo kyobugima yegendrete ye National Assembly baje wagira gikura cedara gusaba buno murai waza buno mujumbo ito West Mugrango Steve Mugaka financial period ere mbesana ebwatha a lot of taxes kile very punitive igonje nara gote baji taxes jija very introduced chinya asaba komochia omoswada we budget obekire anse ebunge enene uyurige tiko chikomenta ebango asegati ebinto asasa babarayiko yekolera amunchilio techikoba egurubenene ase abamenyi atwara gusaba abachumbe baria kigena bauje wete financial bill ekorerwe amarekepisho chi taxes chinya cha nyare ko bakiko ba introduced nya kurusugoro ayebuno muchumbe etwa gotomete galia origereria masara y'abananchi ko wete financial bill ntobaligerete abantu bari oje waka yes ba abachumbe bari bauje wadana yes as financial bill kiriyo jo ikeka kiyi jukura bachumba bamba chorwa egekogera ekerago akire financial bill yes na ende bwate taxes chikumi so mwananchi mpaka abananchi basindu kuira bana chi school omwananchi akolega so ba taxed every unowojo wakire financial bill omanya 2027 ekerojo kuboli chikura abananchi mbaga kwa chikura ime county Nyamira nasaba MC okora emirimo yabo kubwachikana nerichiko asaba kakuba mochia asokorokana kuralira ensemelia ya serikali aba MC sta kugurwa na the executive mwadika chibes chaba na inchi echiabekirwa se budget ya Nyamira eyekujikosomwa very soon yanza kolega ya January yanza kolega July 1st kakeba tiga aba MCA ba stand farm ebesyo mwananchi tenyara ko bagusira tumaida ba MCA bange bagoliru umbali gokwana ebintu byabananchi byasirire. Douglas Onkeo yumanyekanete bunalisosa nigabaka gosaba abamenyi be county Nyamira ko bamaiso na kwene kinga emeroberi elikire ase budget ngoikera nigwere kolengana nerichiko igobono n'abananchi naborobwo tutabeti amo na civil society stoje together to keep our government on toes kegera una ine for good governance ekere budget ya rosiwe etokonye bwat from approval yaba implemented tonye bwat mpaka tora ji project jikibekire asa budget documents chose bya koleru ebese ya mwanya nange teye gusira igonto betoko train aba nange ntonya kubwati budget in especially county government ya Nyamira. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Bijamuno muri kete Job Maangi asaroboti rwa senchera Job ikirano